Bang, ini ada apa, Bang, rame-rame gede banget demen di kampung orang. Eh, lu kagak tahu di dalam juragan gua lagi punya acara, Bang? Iya, Bang. Bang, gue bilangin sama lu, Bang, kayu gelondongan, kayunya cendana, pagarnya kawat, jangan lu kata besi. Bang, gue kagak mau tahu di rombongan dari mana mau kemana. Kayak lewat rumah juragan gue, lu kudu permisi. Waduh, Abang siang-siang galak banget. Lah gua, Bang, sebelumnya maafin saya nih, ame Bang Anggi, ame nyak babenya beserta rombongannya jauh-jauh dari kampung baru. Kalau sekiranya kedatangannya kurang enakin di hati Abang semuanya. Sebelum saya awalin kate, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, jadi begini, Bang, umpame ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari saya datang ame Bang Anggi, ame nyak babenya, ame rombongannya dengan segala hormat, mohon Abang terima dengan senang hati. Bang, di sini kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Eh, jadi kalau makan buah kenari, jangan lu telan sama biji-biji. Eh, kalau Bang Anggi yang berombongan dan dia datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya, Bang. Waduh, jadi Abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Anggi ame rombongannya datang kemari? Gue belum tahu dia mau nyari kontrakan atau nyari kebun sama sapi. Bang Anggi emang itu mau nyari kontrakan datang kemari? Kata Bang Anggi tadi bilang ke saya, ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Ibu Zubaidah yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bang Anggi sama rombongannya saya anterin datang kemari. Hei! Tadi bang gua. Lantaran siapa si Anggi kemari? Lantaran Ibu Zubaidah. Lantaran Ibu Zubaidah. Iya, Yang benar. udah bener. Ini ibu-ibu apa lantaran siapa nih? Orang udah jadi bininya Anggi. Oh, begitu. Iya. Eh Bang, gue bilangin sama lu kagak salah lu dari kemari-hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Ya. Eh, kagak salah si Anggi yang merombongan datang kemari, tapi sayang si Zubaidah udah orang yang punya. Lu nggak pulang kalau udah lu kawinin. Jadi Mpok Zubaidah udah ada yang punya. Udah yang punya. Bang Anggi gimana? Mpok Zubaidah udah ada yang punya. Terusin apa jangan? Ini terusin aja. Bang, kalau kata Bang Anggi teruncuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Anggi yang ngajin. Kalau bicaranya Mpok Zubaidah udah ada yang punya, kalau Bang Anggi demen siapa yang bisa ngalangin? Waduh, jadi Anggi tetap kagak ngerti, kagak bakal mau diurungin. Bang, kalau Bang Anggi mah, Bang, kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Ya, Eh, mendingan Bang Anggi angkat kaki dari kampung sini daripada satu rombongan aja tinggal kesampean. Waduh, jadi Bang Anggi suruh angkat kaki. Angkat kaki dari kampung sini gue bilang. Angkat kaki, Bang Anggi. Eh, jagoan yang bego lu doang. Emangnya Anggi anak PAUD gue setrap. Mau balik lagi? Suruh pulang. Pulang. Bang, ibarat kata baju udah kepalang basah, masak nasi sampai jadi bubur. Biar kata nih rombongan mati bekalan tanah setapak nantinya kagak bakalan mau mundur. Lu Anggi kagak bakal mau mundur. Kagak bakal mau mundur, belakang banyak besan. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ya. Eh, di sini punya palang pintu tetap kagak bakalan ngizinin si Anggi masuk sebelum penuhi persyaratannya, Bang. Waduh, jadi kalau mau masuk ke dalam kudu ada syaratnya, Bang. Ada syaratnya, lu mau tahu syaratnya apa? Kalau gitu sebutin aja dah, Bang. Bang, kuda lumping dari Kerawang kedipin mata cari menantu. Ya. Eh, Anggi boleh pasang kuping terang-terang. Nih ada penjago sini satu persatu. Yang mana? Apa lagi? Boncil kita di samanan. Ini sedikit gue punya permainan. Cukup! Harus pada nyontek. Iya, kayak orang sekolahan pakai nyontek. Tadi kata Abang suruh berkelahi, itu di joget TikTok begitu. Buset, kaki orang udah pada kapalan lu kata joget TikTok. Jadi tetap berkelahi. Berkelahi. Bang, kalau urusan berkelahi mah Bang Anggi jangan diraguin lagi, Bang. Oh, dia jago. Tiap malam dimain pukul. Maksud lu ngajar silat? Pukul tiang listrik. Dia hansip kali. Bang, ikan bawal di pinggir kali, Abang jual terpaksa Bang Anggi yang bakalan beli. Bintang seawan-awan saya hitungin beribu satu. Berapa banyak Abang punya jagoan? Nih Bang Anggi yang bakal ngadepin satu persatu. Turun, Gi. Ayo, Gi. Lu mau yang enak turun. Ini adenya aja dah. Eh Bang, kalau lu mau tahu yang dalamnya rawa, lu kudu tahu yang namanya kali Semarang. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih gua buka sedikit permainan. Cukup. Lagi lahir-lahir. Lagi nendang-nendang. Jagoannya yang mana? Nih yang paling gede. Ondel-ondel beranak, Bang. Ondel-ondel beranak. Abang mau ngapain? Gua ngalangin Bang Anggi masuk ke dalam. Orang tadi dia udah foto, gue liatin. Lu status Bang Harpan. Iya. Eh, gendut. Eh, pantat. Bantet-bantet aja. Ya lu ngatain gua gendut. Bang, Apa sih? kalau udah waktunya johor bye-bye kesambet. Kalau udah waktunya isya buru-buru abang ke musola. Ya. Biar kata badan gue bantet, tapi mantan gue Laudia Cynthia Bella. Nanti Cynthia Pila. Biarin, Cynthia udah cakep sekarang. Lu tadi kan di lampu merah lu ya. Emang apa lu? Eh, Bang, Jakarta kota Saidina Rawabelong, kampungnya Jawara. Ya. Lu kalau ngomong yang suka menghina, kenalin gua Arman Maulana. Arman Maulana. Nah, iya. Ngeres begitu. Harga kamu turun Biarin. Bang, emang bener Jakarta kotanya Saidina. Mari kita tingkatin iman sama bersihin hati. Iya. Abang jangan ngaku-ngakuan Arman Maulana. Tadi pagi ikut senam bareng Mbak Siti. Dan celananya ketat-ketat banget lagi. Iya. Pakai legging. Iya. Loh, ya elah, pengantin pinggirnya aja. Ayo mau datang enak banget udah berapa bulan masih gini-gini aja. Tuh baju hijau, baju hijau. Terus kan dilalerin. Ayo. Eh, Bang Jampang si jago dulu kumis melintang dadanya berbulu. Ya. Lu jadi jawara nggak tahu malu di mana warung lu ngutang mulu. Gua syukuri lah kalau ada yang gocapan lah. Lu ngatain gua ngutang mulu. Iya. Bang, emang bener Jampang si jago dulu. Udah pasti di pinggangnya ada golok dari batang kayu. Maksud lu? Biar kata di mana warung gua ngutang mulu. No, pagar ayu pada bilang "I love you." Kan ini pagar ayu yang mana? Yang lagi ngerekam gua, Jubah hitam. yang abu-abu, Yang mana? Abu-abu kunyuk, Yang lagi duduk. Yang lagi diri. Lagi diri. Selalu dah. Itu mah yang lagi duduk buat lu aja dah. Nah, itu mertuanya Embot. Biarin biar lu saudara. Gua jajan gua. Udah, yang lagi mau kemanain? Apaan? Tuh babanya. Ada tahu, udah begini-begini aja. Babanya lagi sakit jatuh. Lu sembur dah. Eh, Ya Allah. Kuping banyak congengnya. Lu tuh Apa sih, Tat? anak kecil pada nonton, Pri. Aku tahu banyak anak kecil pada nonton. Lu nyontoin yang sopan dong. Maksud lu gimana? Aku mukul lu nendang. Aku mukul. Lu girang banget. Aku yang girang. Itu Aku marah. ya lu pelan tangan lu gede. Wajar. Ya, buruan lah. Halo, jadi gua kedodoran. Yuk, Itu kain iket dulu. lu menghina gua lagi, Tata. Tapi kata lu kan dari kain iket. Kagak muat ini kain. Panjang. Ngomong-ngomong emang ada isinya? Jangan punya gua. Udah, kasih masuk dah, Bang. Masih banyak, Bang, jawarannya. Kan udah jatuh. Nih. Yang mana? Oh, jawaran 11. Tenang aja. Cilok masih ada, Bang, cilok. Bunyi doang. Nih jawara pejuangan, jawara pecinta alam nih, gue demen. Itu di giginya banyak terumbu karang. Mau ngapain? Lah gue yang ngelawan lu. Yang obesitas sudah jatuh. Yang gizi buruk pakai baju. Bang, binatang gelap namanya beruk, yang terang benderang namanya bohlam. Biar kata gua gigi buruk, tapi banyak yang bilang gua mirip Stephen William. Geli lah ngelawan lu dah. Lame-lame yang lemparin makin nurun aja. Tadi merah sekarang kuning. Lalu buka kembang aja. Mana? Gua nggak mau ngelawan lu. Nah, abang tinggal pilih mau yang mana, yang hijau merah ada. Lagi tukang delman diajak kemari. Lu manusia silver. Ayo, kamu Ayo ngapain datang kemari? Lah mau ngatin Bang Anggi duduk di pelaminan. Ini hari mau pantun sama Buklai. Pantun jadi, buklai jadi. Ayo. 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 Nah. Eh, jangan diam. Gua dikasih. Ayo. Ayo. Sambal merah banyak Cinanya, roblong banyak Betawinya. Lah, iya. Gua nggak mau tahu pakai baju merah siapa namanya, bergerak dikit topok tulang hijaunya. Lalu galak banget. Gua galak ya. Eh bang, kalau udah masuk waktunya johor, ambil air wudhu jangan sampai kotor. Eh di kampung lu boleh tersohor, tapi lu mau puji jontor. Lu mau bukti? Bukti. Eh bang, duit tiga pasang gaduh pukul tong tong dari seru. Jadi dua nya boleh deh, tonton deh beres. Orang perjuangan miskin kagak ada nyawer. Nah, kasih masuk dah iya. Apaan kasih masuk? Kasih masuk udah. Iya tuh. Suruh masuk. Ngomong sama Anggi deketan. Ngomong sama Anggi. Suruh masuk bilang. Suruh masuk bilang. Ki, masuk Ki. Suruh masuk Anggi. Lu ngapain? Masuk. Kalau suruh masuk dari tadi PA. Orang udah pada jatuh lu suruh masuk. Masuk kan kaki. Lawan. Wah. Panas banget. Mana lawan gua? Nah, abang tinggal pilih mau yang mana. Lu lawan gua nggak apa-apa udah. Apa lu lihat? Pengantinnya yang mana sih? Hijau. Hah? Hijau. Gua kata doa muda jatuh. Lu mau ngapain, Bang? Hah? Lu mau ngapain kemarin? Lah abang siapa di sini? Emang lu kagak tahu siapa gua? Emang pada kenal siapa? Lah kagak gua dalam pulang dari perjuangan. Lagunya. Lah abang ngalang-ngalangin. Gua ngalangin pantes. Emang dibayar berapa lu? Gua kagak dibayar hamba Allah. Oh, hamba Ini Allah. acara-acara jihad. Oh, berarti sampai mati-matian nih. Angge anak us. Mati-matian dong. Lu kata jihad. Anggi lu kenal sama Anggi? Jadi anak buah gua. Siapa? Anggi. Anak buah siapa? Gua. Mana ada guru pendek? Gua guru PAUD. Gak usah dijelasin. Lah emang kenyataan, bukti, fakta cuy. Malu. Kan ada mantan gua. Siapa yang mana? Pakai kain sarung. Iya. Oh, tuh, lalu bapak mau datang. Punya air, Pak. Udah mancing. Udah mancing itu. Abang mendingan kasih masuk, Bang Kagak mau Anggi. kasih masuk. Lah abang begitu galak ya? Galak gua, mengapa lu? Lah abang kayak kembang pasir. Eh bang, kembang sepatu merah jambu robek. Lu kata gua tai. Waalaikumsalam. Ya gimana? Ya bisa lah tak. Iklannya keras. Bang, kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Iya. Lu jago dari kampung baru di sini bakal gua habisin. Abang tahu saya dari kampung baru. Lu kemanggisan, Anggi kampung baru pasti dijelasin. Bang, kalau emang robek satu tolong jahitin. Ambil potongan buat tambelan. Ah. Eh, sebelum saya di sini bakal dihabisin, saya kepengen tahu sampai di mana punya bapak punya kemampuan. Lu mau cari kemampuan gua? Anak gua aja udah tiga. Pakai ditanya-tanya. Lagi iketannya kemana sih? Mana? Ini tunjangannya ada. Lu kata Kata gua kambing kurban. Ah, lagunya tali binyawak. Apa lagi? Udah lu balik pulang. Udah tua bego ih. Udah tua. Bego gua main perang pintu. Tunggu. Kata gua wakaf. Ah, lagunya lagunya. Abang mau asrokol dulu. Yang merahan nggak ada yang ketasan gitu. Pik. Udah jangan banyak kata banyak cerita. Eh, pacut pacut gua. Lagu lagu gua. Hak hak gua. Kok lu marah sama gue? Setan lu. Lu berani sama gua lu. Pakai bacot-bacot. Lu beneran sama gua? Eh, papan linggis. Eh, papan linggis. Eh, Kramat Jati. Pakai jubah nggak? Lagi lagi. Oh, kayaknya pembantu gue lah. Kasih siram rumahnya. Siapa? Lu dikata kasih siram rumahnya. Eh, orang segini banyaknya tahu yang ganteng yang mana yang jelek. Ya pasti gua lah. Banget. Banget kapan gua bawa sampah? Minggir. Kagak. Ngaku-ngaku anak seleng lagi. Nah ini baju. Android. Anak seleng keindahan alam dan kebudayaan Indonesiaku. Anak tanah air lo. Bali gua Bali. Siapa Bali? Bali. Bali mana? Belakang kelurahan. Barangan aja lu. Minggir lah, juragan gua pengen masuk. Kagak bakal. Pak, bagaimana Pak? Hah? Jatuhin? Lemparinnya nggak ada lagi. Sini abang dikit. Beli teh sembunyi hitam dipakai gue sumpah. Ini hari gue jago pengen berantem. Kita lihat siapa yang bakal jatuh. Tuh. Lemas. Foto. Foto. Yong. Ndut tandut. Mio. Anak atas. Astagfirullahaladzim. Keluar api. Kok kalau bicara berantem lu tahu sendiri, Kor. Pegang, Kor. Ada sampo kok. Lu gampar. Dari tadi. Jangan besanan lama menunggu. Iya, ayo. Tuh. Cek, cek, eh. Dah. Ya kalah. Kita seperguruan nih main bohongan, lu bener. Eh, anak ayah. Main bawa anak sih. Lagi ngajar disuruh main. Pulang. Nggak bisa. Gak bisa. Ini hari penentuan bang. Penentuan bagaimana? Ini hari jawara gue jatuh. Masuk Bang Anggi semua. Yang mana? Tapi kalau ini hari jawara lu balik, Hah? gua balik lagi rombongan Bang Anggi. Baik, dia gue suruh pulang, gue pulang diri. Kang gali kubur tanah kusir. Lu gaya doang lu kalah. Disuruh sama Anggi. Udah nyiapin 300 lu kalah. Dia udah nyiapin, sempaknya sempit. Ini sempit. Nah, jangan lama-lama nih Ari. Jangan lama-lama, gue jelamel. Nah, gua habis fitnah bocor. Mana? Nah, gua. Ngapain dah kasih masuk ke dalam? Ah, nggak bisa. Kagak bisa. Kagak bisa. Lo mau duduk di pelaminan ngapa Eh, sih? biarin Bang Anggi, pelaminannya gue tebang nih Ari. Mau duduk di ambal. Tambah lagu betul. Mau duduk di ubin. Ubin gue col. Lu galak banget. Mau tambah lagi, Mas? Jangan. Eh, ini Ari jangan lama-lama. Umbul-umbul warnanya biru. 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 Tadi tadi di beribu. Ribu. Bilangin juragan lu jangan seneng lu jangan buru-buru. Apa? Jangan boleh jatuh masih ada cerita nomor 1 paling bagus. Siapa? Lakinya Vanessa. Siapa? Mati, bego. Pipi, pipi. Pipi. Pipi kang bantu. Bang, Ah, paling enak goreng emping-emping mateng taruh di atas piring. Iya. Depan gua ngomong jangan kelamat garing par batang leher lu buka kayak batang suling. Ayo cucu kampung seru nih buah buni di dalam gua. Ya, lantaran gua takut jadi berani dari calon bini gua. Mana? Nih. Rina. Iya, tadi lah Rina. Oh, yang tadi lah Rina, bukan Rika. Bukan. Bang, duit tiga pasang dadu pukul tong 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 terima. Hidup aja kalau diadu kita tonton hampir. Astagfirullahaladzim, subhanallah, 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 Pak RW, siapin Pak RW duitnya. Pak RW. RW, cepetan. Ah, lama. Pak RW. Pak RW. Bang Bomik. Pak RW. Bang Bomik. Pak RW. Bang Bomik. Iya, ayo mari. Iya, jadi datang mari. Mari. Suka banget jatuh lu. Lah, Juragan, gimana nih? Ini gimana lanjutin jangan nih? Siapin duitnya ya? Siapin duitnya 300. Apa yang jawab sih? Halo, tangan kanan, tangan kiri. Tangan kanan, tangan kiri Tangan jadi. kanan rumah makan, tangan kiri rumah sakit. Rumah makan. Rumah makan, lu tengah beda. Kecil. Malam sih. Asmat. Kiri kan kuping lu bawa. Kiri kan kuping. Ini lihat. Salah mah, boleh tolong lu. Terus tadi ceban mulu. Biarin, asal banyak. Mana benda lu? Nih, Bunda punya. Lagi duit aja urusin. Resletingnya keras, oh. Lu lihat sih. Anjir, anjir, banyak orang. Bapak Cigong. Bilang nggak seberapa. Duit. Bangunnya nggak ada bang. Udah berapa api lu hilang atuh. Bang, gimana bang? Jagoan abang udah jatuh semua. Bang Anggi udah mulai masuk ke dalam. Entar dulu bang. Bang gua dari melu kerok-kerokin ada delman kagak berada. Ya. Syarat pertama boleh si Anggi bang. Masih ada syarat yang kedua. Jadi masih ada syarat lagi bang. Lu mau tahu syarat keduanya apa? Sebutin aja kalau gitu bang. Bang motong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Yang namanya orang Islam mesti bisa ngaji bang. Lagu si kanji ini juragan gua mau dengerin. Waduh, jadi syarat kedua ini kudu bisa ngaji bang. Ngaji buat di akhirat bang, tadi dunianya bang. Bang, kalau soal ngaji mah Bang Anggi jangan dilakuin lagi bang. Di mana majelis taklim kalau belum jam 12 malam dia belum mau pulang. Di mana majlis taklim kalau belum jam 12 dia belum mau pulang. Iya. Dia ikut maulid di Bacarawi. Di dagang peci sama dagang minyak wangi di depan. Udah barang udah ngaji bang. Bang, kalau soal ngaji mah bang, orang kampung baru nunggu ketan jadi uli, ulinya yang enak kudu ditapein. Bertahun-tahun orang kampung baru pinter mengaji lagu singa yang abang minta tolong didengerin. Min Dengar suara kitab suci Al-Quran. Ini ibu udah tadi air mata gelindang air mata. Waduh, saking merdunya bang. Dibilang kang masak belum dibayar. Bang, bagaimana bang? Silat abang udah saksiin, ngaji abang semua udah dengerin. Apa Bang Anggi udah boleh masuk ke dalam bang? Cukup dah bang, soal silat siang dijago bang, soal ngaji siang bisa. Bang kalau kata juragan saya bang, mangga bukan sembarang mangga, buah ini ya dialap-alapin. Bangga bukan teramat bangga bang, calon mantu yang begini yang diharap-harapin. Alan dua salam buat abang satu bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuk bang. Masuk. Jadi atas permintaan dari tim lain, setelah malam pintu langsung serah terima di sini. Itu mohon.